Sa number 8, target karon sang DSWD makapanagtag sang ayuda sa mga magagmay nga sugarcane farmers sa Negros Oriental. Gisiling ni DSWD NIR Director Arwin Razo nga sa Negros Oriental may masobra sa 5,000 ka mga small farmers ang yara sa ilang nga inisyal nga listahan. Amo lang ini ang nasubmit sa master list kag na-validate na. Tuyo nila nga maka-pilot rollout sa Mabinay kung saan may mga 2,000 ka mga farmers ang apektado. Padayon naman ang pagpanagtag sa Negros Oriental sang emergency cash transfer. Gitpatigay ng rollout sa San Carlos kag Don Salvador Benedicto kag sa Miyerkules magasugod sa Sipalay. Suno kay Razo, ang Bacolod nagahikod pa lamang nga mag-submit sang ilang mga dokumento. Nantay kasi namin yung submissions ng other LGUs para isahan yung pag-prepare namin ng proposal and then eventually pag-request ng funds coming from the central office ng DSWD. So we are currently finalizing the proposal, including the requirements. Hopefully, once ma-process within the day, ma-approve tomorrow, we can start within the week for Negros Oriental.